Dumelang thobela sanibonani bhotani lotshani absheng. Molweni camagwini makhosi izilondwe ezinkulu bayede kuthiwani kanini lisedi khanya sidweshana ezidweshakazi zikanonkwenkwezi ndiyazibulisela kwakhona ngale mini yanamhlanje. Namhlanje ndiza kuni bahlali ndizame ukunakhela umqulu wamaphupho, something I will call iBhayibhile yamaphupho. I don't know, a dream Bible. I don't know. What I've done is ndithathe amaphupho wethu a-common kubantu abaninzi, uyeva, ndazama nje ukwenza ilist, uyeva, because andifuna ukuxokisela yho ukucazulula amaphupha yonto imandi bethuna ningaske niyazi. Because ngoku laa nto soloko oloko uba ngavula uWhatsApp ngumntu nephupho, ungene ku-inbox ngumntu nephupho, DMs ngumntu nephupho. Sometimes ingaske mani sifunda okanye sizifundise ukuzicazulela amaphupho ethu, you understand. Iya emntwini nento evakalayo into yoba noko ixakile ke lena, uyayiva le nto ndizama uyithetha. So what I've come up with list nje e-common endiqonda into yoba mhlawumbi inganceda phaa naphaa. Andizulicazulula iphupho ngalinye ngoba siphupha ngeendlela and iphupho lilinye lingathetha izinto ezininzi kubantu abohlukeneyo. So andingeni nzulu ephupheni, ndikha nje phezulu. So le list lena yilisti yeenkcazelo zamaphupho ngokunokwam. Yilisti ukhona umfana ninomtshekha naphaa kuFacebook okuthiwa nguKester Godongwane, u-active kakhulu phayana kwigroup ekuthiwa ngulawula iphupho, ne? Naye ngumfana endikhule naye ndingatsho ngokwasethongweni. Ngumntu endiqinisekileyo uba unesiphiwo sokucazulula amaphupho. So ndidibanisile wethu phaa naphaa, ne? So ndizawuya ke one by one ukubana ngaba ndikwazile uyofika apho ndiphele khona, ndonqena nobude kakhulu bevidiyo. Amanye kala maphupho ndike ndathetha ngawo ngaphambili, but ke ngoku the objective is into yoba umntu awafumane ndawoninye kwenzela into yoba uthi xa ukhangela uve kuye kule vidiyo, you understand, uzikhumbuze into yoba kanene kwakuthiwe, you understand, lithetha ukuthini. Masingene ke emxholweni singachithi ixesha. Ukuphupha usitya, ixesha elininzi lidliso elo. Ukuphupha ucula, ziindaba ezimnandi, ufikelwe sisithunywa ngelinye ixesha. Ukuphupha ubhabha, ngamandla, uyakhula ngamandla, okanye unabantu ababethakatha. Ukuphupha umlilo obasiweyo, ngelinye ixesha fumaniseka into yoba ungumntu othwasayo okanye unabathwa, ugula ngabathwa. Bathwa ke as in Khoisan, Hottentots, njalo njalo. Ukutsha, uphupha kusitsha, ngumsindo wabaphantsi. Ukuphupha imvula, ziinyembezi, isithunywa, iintsikelelo, ne? Ukuphupha amaqhakuva, ngumgqwaliso lowo. Ukuphupha amathumba, ukugula, khona umuntu ozawugula. Ukuphupha amathambo, bubunzima onohlangabezana nabo. I don't know why by those irritated. Ukuphupha ubofu, ukugula noko. Ukuphupha inja isitya ithambo, ngumsebenzi wenkomo phakathi kwekhaya lowo. Ukuphupha ikati, ngumoya wabathakathi. Amandla okuziphindisela kwababhinqileyo, ne? Independence, amandla okuziphilela kwababhinqileyo. Basically, yes, njengam, I'm an independent person. Akho ndoda indincedayo. Kukuphupha ikati sometimes.
Ukuphupha inyoka lutshaba olukufutshane kuwe, iyakwazi ukuthi kanti bubuhlwele. Ukuphupha ihashi ngamandla okanye umoya wabantu abadala. Ukuphupha ingonyama nalapho ngamandla, kakhulu kubantu abathwasayo. Ukuphupha ingwe nalapho ngamandla, kakhulu futhi kubantu abathwasayo, ngamandla bubukhosi. Kanti ke umntu nongathwasiyo uyayiphupha ingwe, ithi kanti ungumntu onegazi lobukhosi, who is meant to serve abantu who are high in society. Ukuphupha isiziba lubizo olo. Ukuphupha ulwandle iyakwazi uba lubizo kanti. Okanye sometimes a large body of water yi-cleansing, intlambululo edingekayo egazini lakho. Ukuphupha idragon inkanyamba leyo. Bakhona abantu abathwasa ngamandla enkanyamba. Ukuphupha idonki ikwayinkanyamba naleyo. Ukuphupha intaba ixesha elinintsi sisithunywa eso. Ngumntu ekufuneka abe ngathi unyusa ukuthandaza kwakhe, uhamba entabeni, uyothandaza entabeni, ukuphakamisa amandla. Sisithunywa. Ukuphupha umqolomba ixesha elinintsi ngabathwa. Ukuphupha usilwa zintshaba okanye ubunzima. Ithi loo nto awuhambi lula empilweni yakho. Ukubamba ifishi yintlahla leyo. Ukuphupha unxilile uyoyiswa kukucwangcisa ubomi bakho, meaning awukwazi ulungisa ubomi bakho, uyoyisakala ixesha elinintsi. Ukuphupha igeza sisihlwele esingekalungiswa phakathi kwekhaya. Ukuphupha inyanda ngumsebenzi ofunekayo phakathi kwekhaya. Iyakwazi kanti ukuthi kukugula, khona into ozawugula phakathi kwekhaya. Ukuphupha ingca eyomileyo iyakwazi ukuthi yimfukamo okanye kukufa. Imfukamo yekhaya okanye kukufa okanye imfukamo yakho. Utywala besilungu bubomi obuhamba lula. Kusezaba lula, kusezaba kwimpumelelo, kusezaba mandi ebomini bakho ukuphupha utywala besilungu. Ukuphupha ingca eluhlaza ubomi obumyoli. Yes, kusezaba mandi, kusezaba kwiintsuku ezimandi ebomini bakho. Indlu eyakhiwayo lingcwaba okanye ukufa. Ukuphupha usexesheni sisichitho okanye ukudlula engxakini ethile. Mhlawumbi usengxakini ethile uphuphe ke ngoku usexesheni, ithi loo nto leyo nale iyagqitha. Ukuphupha ifruthi ixesha elinintsi iyakwazi ukuthi kanti sisisu okanye zikhona iziphumo okanye iziqhamo zento obuyizama, kuzawubakho impumelelo. Ukuphupha usiwa ngelinye ixesha elinintsi lubizo. Ukuphupha ubaleka kukukhula. Ukuphupha udutyulwa bubuthi. Ukuphupha ubaleka kukhula, kanti ngelinye ixesha ithi kanti nyhani kukho abantu abakuleqayo. Yeva, ithi loo nto leyo uyagadlwa. Ukudutyulwa bubuthi, nalapho uyagwagadlwa ngemithi. Uphupha umlungu iyakwazi ukuthi kanti yimpundulu, iyakwazi ukuthi kanti ngumndawu, iyakwazi ukuthi kanti ngumntu wakomkhulu. Bubuhlwele basemanzini. Ukuphupha ibhasi ixesha elinintsi kukufa. Ukuphupha umoya omkhulu ngamandla okuthandaza lawo. Umoya omkhulu iyakwazi ukuthi kanti yingxaki, khona ingxaki enkulu ekuzingayo. Ukuphupha izulu libaneka iyakwazi ukuthi kanti sisithunywa ngamandla, amandla akho ayakhula okanye sisithunywa okanye khona ingxaki enkulu ekuzingayo. Ukuphupha amafu nalapho ikwasisithunywa. Ukuphupha usinda ngobulongwe lisiko elifunekayo lakho okanye kukufa. Ukuphupha uphunyelwa ngamazinyo lisiko lakho elikubangayo egazini. Ukuphupha amaqanda yimpumelelo okanye yintwaso. Ukuphupha imali emhlophe yintlahla leyo entle. Mandikhe ndime kule ndawo. Umntu ke usenditsho uba ufuna inkcazelo ediphunyana uyawundikrweca ke, kodwa ke ndicinga uba le iBhayibhile ndizamela into yoba
mayibe yimizuzwana nje emfutshane so that uzokwazi ukuthi ukhawuleze ulifumane eli phupho ulikhangelayo. Camagwini bethunani, mandiphele kule ndawo, camagu.